wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi min ahlit tuqa wal wafa. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsana. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus, guru bhâdhân kaulâ sareng guru ajunan, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kyai Haji Masduk Nuruddin Hasbullah, sè dhâri Ghârung, sè ampon aparèng èlmo dâ' kaulâ ajunan. Sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi. Wa matta'anallahu bi tuli hayatih, wa nafa'ana bi ulumihi wa bi barakatih fid darain. Amin. Guru kaulâ sareng guru ajunan, ajunan sè molja Kyai Haji Hasan Fauzi, jhughân sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Jhughân samoghâ bi' Allah èpalanjhâng omor sè barokah, sehingga kaulâ bân ajunan bisa ollè manfaat bân barokaèpon. Ajunan sè molja Kyai Haji Muhammad Soleh, Kyai Haji bin Yamin, ajunan Kyai Haji Abbas, ajunan Kyai Muhammad Sidin, ajunan Kyai Ali Imran, ajunan sè molja Kyai Ahmad Bahri, bân sadhâjâ kyai, sadhâjâ guru sè hadir, nyo'on sapora, ta' bisa nyebbhut satu per satu. Tapè dâ' ka sadhâjâ, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Sahibud da'wah wa sahibul manzil, ajunan sè molja Bapak Rahmat sareng Bapak Tohir sakeluarga, sè kasempatan mangkèn abâdâ'aghi acara haul yang ketiga dhâri wafatèpon Haji Raihan atau Bapak Muhammad Tosan, bân sadhâjâ almarhumin almarhumat dhâri bângaseppona Bapak Tohir sareng Bapak Rahmat, bân sadhâjâ bângaseppo kaulâ ajunan sè ampon sèdhâ kalabân parpanggiyân mangkèn, insyaallah padâ èsapora. Kalabân parpanggiyân mangkèn, kalabân apolong, adzikkir asareng ghuru, insyaallah padâ kèngèng rahmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, parpanggiyân malem mangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah kasarengngan kalabân terrang sehingga acara terlaksana akadhi sè èkaterro. Samoghâ'â kasamporna'an alèngghi bân apolongnga kaulâ ajunan è kasempatan mangkèn ka'dinto dhâddhi tandhâ bahwa kaulâ bân ajunan èpapagghuna apolong bi' Allah sampè' ka akhèrat dhâlem kabâdâ'ân samporna. Sadhâjâ èpadhâddhi ahli sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ampon abhâkta kaulâ ajunan dhâri pettengnga budhu èghibâ ka terrang èlmo. Kalabân èlmo sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan bisa abhidhâ'aghi antara halal kalabân haram, antara hak bân batil, antara saè bân sè ta' saè. Rajâ pangarep samoghâ kaulâ bân ajunan sè alèngghi mangkèn tamaso' dhâri kalompo'-kalompo' sè kèngèng syafa'attèpon Ghustè Kanjeng Nabi, yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah, terkait masalah orèng sè ampon adhingghâl dhunnya, Bapak Ibu. Erruh ka'dinto bâdâ è sèttong tempat sè nyamana alam barzakh. As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki menyatakan al-hayatul barzakhiyah ada di satu tempat èpaodi' sareng Allah pagghun ta' sèdhâ erruh. Cuman kaodi'na erruh ka'dinto al-hayatul barzakhiyah. Kaodi'ân sè ta' padâ kalabân kaodi'na kaulâ ajunan èpaopalè. Ta' osa adhâ'âr, ta' osa abhâjâng, ta' sibuk mèkkèrè dhunnya. La, dalam kondisi hidup antara dua keadaan, kèngèng nè'mat dâri Allah otabâ kèngèng sèksa adzâb dâri Allah. Barzakh ka'dinto bânnè akhèrat. Samangkèn ghi' tadâ' orèng sèdhâ nèka maso' dâ' ka akhèrat. Akhèrat nonggu kèyamat. È ka'dimma barzakh? Ta' onèng, Ka'. Makè ghulâ ta' onèng. Bân ulama sè malakukan penelitian ka alam barzakh sampè' mangkèn adâ' sè abâli polè. Kèng mon sampèyan teliti ghi' bâ'na HP bi' ghulâ. È ka'dimma? Ta' onèng. Mon kobhurân kassa' bânnè alam barzakh, kassa' nyamana alam dhunnya. Dhâddhi mon paddhâng bân tèngal kassa' nyamana alam dhunnya, kobhurân nèka bâddhâna jasad, sementara alam barzakh ka'dinto bâddhâna erruh. Pasèra sè bhâjjhrâ maso' ka alam barzakh, maka èsabâ' è sèttong taman, sè taman ka'dinto raudhatun min riyadil jinan, èsabâ' ka taman, sè taman ka'dinto èmondhuttaghi dâri taman sowarghâ. Pasèra orèng sè calaka, èsabâ' è sèttong jhurâng, sè jhurâng ka'dinto èngalla'aghi dâri jhurângnga naraka, ghi' ta' maso' ka sowarghâ, ghi' ta' maso' ka naraka. Kèng mon salamet ampon nè'mat, kèng mon calaka ampon èsèksa. Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali pernah menjelaskan dalam salah satu kitab èpon bahwa lakar sè ollè nè'mat nèka erruh, sè èsèksa ka'dinto erruh. Kèng nè'matta erruh ka'dinto nyettrom dâ' ka bhâdhân, sèksana erruh nyettrom dâ' ka bhâdhân. Dhâddhi sè ollè nè'mat erruh, bhâdhân noro' nyaman, sè èsèksa erruh, bhâdhân noro' sakè'. Imam Ghazali pas aparèng conto bahwa erruh ka'dinto bâdâ kaitan kalabân bhâdhân, bahwa ketika erruh sakè', bhâdhân noro' sakè', ketika erruh saè, bhâdhân noro' saè. Imam Ghazali ka'dinto nyontowaghi kalabân orèng asarèn pas amèmpè. Orèng paopalè lao', ajunan mon amèmpè, berka' ètabâng bi' jhârân è dâlem mèmpèna. Saamponna ngèdhing, sala lesso apellowan. Èngghi napa èngghi? Mè' lesso jhâ' rèngan bânnè sampèyan sè berka'. Kan lem mèmpè, ro. Bu, sampèyan mon amèmpè, pas amèmpè akemmè, ènte jhâ' ra ghellâ' ghi' tanya'aghina ghellâ'. Becca napa ta' becca? Mè' orèng ngasakemmè jhâ' è lem mèmpè sakalè kèro. Pas kong-nèngkong, ser, ser, ser. Apa, Bu'? Èntèlè ghi' èpatotoka èko. Ca'na parasaan pokang anga', kapan ngèdhing makè tengngana banjir. Mè' bisa. Jhâ' rèngan errohna. Ka'dinto ca'èpon Imam Ghazali. Bhâdhân nèka è lem kobhur, Ka', pagghun ta' èli-ghuli. Erroh sè ollè sèksa bân sè ollè nè'mat. Kèng nè'matta erroh bân bhâdhân ca'èpon Imam Ghazali. Ka'dinto dâpa' dâ' ka bhâdhân sè bâdâ è lem barzah, sè bâdâ è lem kobhur. Sehingga è alam barzah nè'mat bân calaka, nè'mat bân kata'saèyan ka'dinto èghâressa sampè' ka bhâdhân sè bâdâ è lem kobhur. Mandhâr kaulâ ajunan padâ salamet, padâ bhâjjhrâ. Amin. Kadhi ponapa carana ma'lè erroh ka'dinto saè, Bapak Ibu hadirin? Maka ulama ka'dinto nerrangngaghi, bâdâ duwâ' parkara orèng paopalè. Mon bâdâ orèng adhingghâl dhunnya, sè adhingghâl dhunnya terro salametta, sè sèdhâ terro bhâjjhrâ'â. Bâdâ duwâ' parkara sè èkalako bi' kaulâ ajunan, pasèra orèng sè ngalako duwâ' parkara, maka erroh sè bâdâ è alam barzah ka'dinto bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon èsèksa, èpaambu dâri sèksana. Mon nè'mat, èallè dâ' ka nè'mat sè lebbi saè polè. Èangka' dârâjhâddhâ ka tempat sè lebbi tèngghi polè. Duwâ' ka'dinto bi' dân kaulâ èpadâpa'a, mandhâr bisa èamallaghi, terutama dân kaulâ dhibi', salebbina kaulâ bân ajunan sè hadir bân sè rabu, mandhâr padâ bisa ngamallaghi, sehingga bângaseppo kaulâ ajunan ka'dinto padâ kèngèng rahmat, padâ èsapora, padâ kèngèng nè'mat è alam barzana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Yang pertama, Dzikrul hasanat. Notor nyebbhut kabhâghusân-kabhâghusân dhâri orèng sè ampon adhingghâl dhunnya. Mon kaulâ bân ajunan andi' bângaseppo ampon adhingghâl dhunnya, maka bângaseppo sè ampon adhingghâl dhunnya ka'dinto jhâ' kacarèta kajhubâ'ânna, carèta'aghi kabhâghusânna. Ghâmpang ta' ghâmpang? Ghâmpang. Kèng sè ngalakowa malarat. Èngghi napa èngghi? Mon è kanto, èngghi padâ bân è compo'. Mon bhâghus, malarat sè èkakandhâ'â. Coba dhâddhi jhârângkong. Èngghi. Ta' osa dhâddhi jhârângkong, amolè ghi' èpandi'i la èkabâlâ. Kèng mon è madâjâ dâ' ta' dhâddhi, Neng. Arapa, Bu? Yâ, sèngko' sè mandi'i, Lè'. Yâ, ma' ètemmo. Lèca'. Mon lèca' jâ dâ' ta' dhâddhina, Lè'. Bu, sèng dhâddhi bânnè sè lèca', sèng ghârrâ rowa. Hahaha, èko. Mon lèca' rowa lo' kèra dhâddhi. Dhâddhi, mon bâdâ orèng sèdhâ, Bapak Ibu hadirin, jhâ' kacarèta jhubâ'â, tapè kacarèta bhâghussa. Hal ka'dinto èpakon sareng ajunan Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ada salah satu hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam At-Turmudi atau At-Tirmidzi. Baginda Rasul menyatakan, "Udzkuru mahasina mautakum." Orèng pao palè lao', sebbhut kabhâghusân-kabhâghusânna orèng sèdhâna sampèyan. "Wa kuffu an masawihim." Tahan, jhâ' kacarèta, jhâ' kadhâbu mon sè sèdhâ ka'dinto andi' kajhubâ'ân-kajhubâ'ân. Dhâddhi, mon bâdâ kabhâghusân, sebbhut kabhâghusânna. Mon bâdâ kajhubâ'ân, jhâ' sa'-kassa', Ka', mon bâdâ kajhubâ'ân dhâri orèng sèdhâ ka'dinto. Apa-napa? Mon kabhâghusân ka'dinto èkacarèta bi' ajunan, maka sè sèdhâ meskipun dâlem kabâdâ'ân calaka, èobâ, èallè bi' Allah èpadhâddhi orèng bhâghus, èangghep bhâghus sareng ajunan Allah ketika tatangghâ ka'dinto nyarèta kabhâghusân dâ' ka orèng sè ampon sèdhâ. Saè napa ta' saè? Mangkana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, setiap sataon dhâri wafatta Siti Khadijah, ka'dinto Kanjeng Nabi nyambelli embi'. Embi' ka'dinto ècercer dhâghingnga dâ' ka tatangghâ. Salastarèn ka'dinto Kanjeng Nabi pas acarèta kabhâghusânna Siti Khadijah. Èkacarèta Siti Khadijah kabhâghusânna kadhi ka'dinto. Èkacarèta. Sampè' Siti Aisyah ka'dinto tamburuwân. Padahal Siti Khadijah la ampon wafat. Apa-napa? Terlalu bânnya' acarèta kabhâghusânna Siti Khadijah. Kanjeng Nabi mè' acarèta kabhâghusânna Siti Khadijah. Siti Khadijah ma' lè salamet èngghi. Siti Khadijah la jelas salamet. Kanjeng Nabi mè' acarèta kabhâghusânna. Molang, ngajhâri, aparèngè onèng dâ' ka ajunan, tata cara ngadhebbhi orèng sè ampon sèdhâ tadâ' laèn kecuali carèta'aghi kabhâghusân. Ka'dinto èlanjuttaghi sareng para ulama, Bapak Ibu hadirin. Sampè' ada Manaqibus Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Kalau Syekh Abdul Qadir ka'dinto èyaholèn, dibacakan manaqibnya, perjalanan hidupnya. Èkacarèta'aghi kawalli'anna, kabhâghusânna ibadana. Lha, ghulâ bi' sampèyan terkadang sè èkacarèta kajhubâ'ânna. Ka'dinto bisa adhâddhiyâghi mayyit sè bâdâ è dâlem kobhur Allah, sè bâdâ è lambâr sè èsèksa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana sènga', orèng pao palè, mon bâdâ tatangghâ adhingghâl omor, ompama bâdâ kajhubâ'ânna, sènga' kajhubâ'ânna jhâ' kacarèta, kabhâghusânna kacarèta. Kan ta' mungkin mon nyama rèng Madhurâ pas ta' andi' kabhâghusân sakalè, Ka'. Dhâddhi mon sèdhâ, kabâlâ, tè kaka' sè matè rowa, yâ, kèra-pèkkèr bhâghus ongghu. Mè' dâ' iyâ, Lè'. Mon bâdâ pangajiân kan neng-neng dâ'-adâ' ètto' entar tho' jhuwa. Iyâ, Lè', makè dâ'-adâ' molèna berkat ngèbâ ghân tello'. Jhâ' ghi' terrossaghi. La carèta'aghin ghus-bhâghus apa jhubâ', ta' osa. Siap sampèyan, Kè? Paham nèka kèra-kèra, Kè? Mon nyama rèng Madhurâ pastè bhâghus, Ka'. Mon rèng Madhurâ adâ' rèng Madhurâ ta' bhâghus. Èngghi napa èngghi? Kadhi mangkèn, mon bânnè kèng marghâ atèna bhâghus sampèyan, ta' kèra pas dâgghâ rammè padâ bân nèka. Dâgghâ padâ bân jhâghung rammèna. Mon bânnè kèng bhâghus, anu napa entar kantos sampèyan? Ta' mon lambâ' bâdâ acara kèng parlo dhâ'ârân, mon mangkèn, abu, dhâ'ârân kabbhi compo'na sampèyan. Mè' entar. Sakèng dâri bhâghussa atèna sampèyan, matekka hajhât acarana Bapa' Tohir sareng Bapa' Rahmat. Acara nèka mon ta' èrabuwi sampèyan, burung mangkèn nèka. Kè Masduk rabu, ghulâ dâteng, panjhennengngan ta' hadir. Dhâddhiyâ pangajiân. Tèroppa èpasang, korsèna èsoson, berkaddhâ èsadhiyâ'aghi. Kèng adâ' entar sampèyan. Apidato ka korsè jhâ' ghulâ bârâs. Hadirin hadirat, muslimin muslimat yang tak terlihat. Rèng jhubârâ' pas to'-koto', ap-sa'ap. Gara-gara ajunan rabu, pas samporna acara. Dhâggi' ghi napa ghi? Marghâna sampèyan mangkèn, mè' entar sampèyan, kèng atèna bhâghus, Ka'. Mon bânnè kèng bhâghus ta' kèra entar. Anu napa ta' kanto sampèyan? Ngajhi. Abu, jhâ' rèngan bân arè la ngajhi tok mon rèng kampong rè. Èngghi napa èngghi? Ta' mon è kottha malarat, mon è kampong nèka pangajiân ta' bu-ambu, sè èpettè' Qur'an. Kèng mon bâk ngalowar sè èpettè' bânnè karo Qur'an, dangdutta bâdâ, orkessa bâdâ, karaoke-na bâdâ. Kèng mon kampong, insyaallah, ngajhi tok, Qur'an tok. Mè' ghi' entar mangkèn. Sèttong tojjhuwânna, matekka hajhâddhâ tuan rumah, sehingga acara terlaksana. Mè' bisa sempat, atèna bhâghus, Ka'. Mon è Madhurâ bânnè polè musibah pas kasèdhâ'ân, kèjhâ' orèng entar, èngghi napa èngghi? Kèng mon è Jhâbâ, Ka', jhâ' cem-macem, tatangghâ matè, sè entar katello pagghun, sè mangkat alako, alako, sè matè ètorot, pala matè bâdâ remma. Kèng mon è Madhurâ, abu. Ojo. Ayo, ayo, sapa jânga'aghi, ayo, siap, siap. Kakè, sarong najis, cok. Orèng èsoro kabbhi sè nyoro ta' abhâjâng. Iyâ kèng lumayan, jhâ' makè ta' abhâjâng dhibi' nyoro orèng. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Nèka mon rèng Madhurâ. Semoga kaulâ bân ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhi orèng-orèng sè pagghun istiqomah è dhâlem kasaèan, atèna èpabhâghus sareng Allah, èpadhâddhi orèng salamet dhâri dhunnya kantos akhèrat. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Dhâddhi nyebbhut kabhâghusân-kabhâghusân ka'dinto, Bapak Ibu hadirin, bhâkal adhâddhiyâghi orèng sè ampon sèdhâ ka'dinto bi' Allah èpabhâghus. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Ma ra'al muslimuna hasanan, fahuwa indallahi hasanun." Manabi tatangghâ ampon anilai bhâghus, maka bi' Allah bhâkal ètolès bhâghus. Mon tatangghâ nyaksè'è saè, maka Allah bhâkal nolès saè. Mangkana kanto mon bâdâ rèng sèdhâ, pao-palè, kasèdhâ'ân. Mayyit sebelum berangkat, è dhâng langghâr kan bâdâ sè neggu' mik. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Kan sanèka ghi? Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa basysyiris shabirin, alladzina idza asabathum musibah, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Bhâdhân kaulâ mewakili almarhum, mewakili sahibul musibah. Sè partama, bhâdhân kaulâ anyo'onnaghina sapora almarhum. Tako' almarhum toman andi' sala dâ' sampèyan. Èsapora èngghi, pas nyambit èngghi. Sè nomer duwâ', bhâdhân kaulâ mewakili sahibul musibah. Tako' almarhum ka'dinto andi' otang, maka ta' langkong. Molaè mangkèn otangnga ètangghungngaghi dâ' ka pottrana. Dhâddhi orèng matè nèka otangnga parlo tangghung, Ka'. Mon ta' ètangghung otangnga, maka makè la amalla bhâghus è alam barzakh ka'dinto pagghun ta' bisa narèma. Dhâddhi mon bâdâ orèng seppo sèdhâ, bi' ana'na kodhu dhuli tangghung. Otangnga bapa' jhâ' engko' sè nangghung, dhâddhi bapa' ta' andi' otang. Dhâddhi janaza mangkat ka kobhurân otangnga tadâ' ampon, bâdâ sè nangghung. Mon ana'na tadâ', ponakanna nangghung. La, engko' sè nangghungnga ponakanna, otangnga majâdhi' jhâ'. Mon ponakan ta' andi', ana' ta' andi', tatangghâna pola bâdâ sè bhâghus. La wis la ghibâ kaka' jhâ', engko' sè nangghungnga otangnga. Mayyit mangkat, dâteng kabbhi tatangghâna, andi' 3 juta, Lè'. Andi' 5 juta. Andi' 7 juta. Wah, nyambit. Iyâ, Ka'. Mon masalah sè nangghung otangnga engko' kabbhi sè nangghung. Coma makè engko' sè nangghung sè èbâjârâghina apa? Yâ, sè pentèng la tangghung ghâllu, Ka'. Mo-tomo dhâggi' la marèn. Mè' pola bâdâ bhungkana ghuru bis rajâ juwâl dhâggi'. Ghi. Sè nomer tello' dhân kaulâ nyo'on parsaksèyan. Ta' langkong saksèyaghin èngghi bahwa almarhum ka'dinto orèng iman. Èngghi, kan sanèka èngghi. Sè nomer duwâ', saksèyaghin èngghi almarhum ka'dinto orèng Islam. Èngghi. Sè nomer tello', saksèyaghin èngghi almarhum ka'dinto orèng saè, orèng bhâghus. Pas ajâwâb, "Èngghi." Mon tatangghâ la adhâbu èngghi, maka mayyit ka'dinto bi' Allah ètolès orèng saè. Ètolès orèng saè. Mangkana sènga' mon bâdâ orèng sèdhâ, jhâ' sampè' ta' èsaksè'è bhâghus. Saksè'è bhâghus. Ma'lè orèng sè sèdhâ ka'dinto bi' Allah bâdâ èsaksè'è bhâghus. Mon bâdâ jhubâ'ân, torè jhubâ'ân ta' osa bahas, ghus-bhâghussa. Totoraghi, carèta'aghi, saksèyaghi. Ma'lè bi' Allah ètolès kalabân bhâghus. Amin, Allahumma. Enten nèka bânnè karo bhâghus, Tad. Nèka bâk meller orèngnga. È dimma bâdâ orèng ta' meller, Ka'? Bâdâ orèng ta' dhusa kamma, èngghi napa èngghi? Allah sè acarèta dâlem Al-Qur'an, manossa bi' Allah èberri' kètab nèka sè narèma kalompo' tello' macem. أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات. Manossa èberri'i Qur'an, Ghi' pagghun bâdâ tello'. Sè nomer sèttong, zalimun li nafsih. La èkabâlâ halal, èkabâlâ haram, kabâlâ jhubâ', kabâlâ beccè'. Ta' endâ' ka sè beccè', entar ka sè jhubâ'. Nèka jhâ' sakènga kalompo' hèwan teppa' ka wang-ghuwang. What do you know wang-ghuwang? Onèng wang-ghuwang sampèyan? Wang-ghuwang itu makannya tamancu'. Wang-ghuwang èberri' ka roti, abâli tamanco' polè. Bhughâng, wang-ghuwang. Jhâ' roti bân tamanco' bisa entar ka tamanco'. Faminhum muqtasid, kelompok yang kedua, dheng-seddheng. Jhâ' sakènga hèwan teppa' ka lala' nèka. Dâ' remma lala', ka roti ngakan, ka tè ngènom, ka pacarèn dhujân. Bâdâ pangajiyân, ho, dâ'-adâ'. Bâdâ dzikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Istighosah masjid nangès, Allah, Allah. Molè ngèco' sandal. Adâ' mon è kanto, ta? Adâ'. Sè bânnya' nèka ka lao', Ka'. Dâ' Lao' Bringkonèng, no. Pas ka tèmor. Hah? Adâ' mon è kanto toko yang bâ' molè nako. Dâri Allah berselamat. Amin, Allahumma. Wa minhum sabiqum bil khairati bi idznillah. Kelompok sè nomer tello', sabiqum bil khairat. Ghus-bhâghusân. Ka jhubâ' ta' endâ', bhâghus tho', ibadah tho'. Bânnè pas ta' andi' dhusa sakalè, adâ' rèng ta' andi' dhusa rè, Ka'. Sè èkoca' sabiqum bil khairat nèka kapan dhusa dhuli abâli polè. Walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarullah fastaghfaru lidzunubihim wa man yaghfirudz dzunuba illallah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Sè nyama orèng palèng saè nèka bânnè ta' andi' dhusa, adâ' rèng ta' andi' dhusa rè, Ka'. Lebbi zaman akhèr mangkèn mon terro ta' dhusa, jhâ' dhâddhi orèng, dhâddhi kondur. Mon dhâddhi orèng dimma ta' dhusa. Jhâ' rèngan kopèng, mèrengngaghi, kopèng ta' mèreng, mata ajhelling. Mata lo' ajhelling, abu, colo' ngoca'. Colo' ta' ngoca', tanang ngetik ka HP. Èngghi napa èngghi? Lebbi sè nyama HP nèka mangkèn, abu, nèka bhungkana maksiat nèka. Bhungkana maksiat, jhâ' cem-macem. Facebook, geser ka attas pajhâlân. Ghu ta' bânnya', kalambhi bupati rowa. Buka paha tinggi sakalè. Èpatao po, bu, mon teppa' ka ghulâ, Ka', haram ghi' èpaambu ghâllu jhelling, bâ, jhâ'. Ghellâ' mon padâ lebur. Jhâ' sa'-kassa' la neng-enneng. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Ka pasar, lejing. Alejingan pas ta' errokan kèya. Sè ngangghuy bâk semmo lempo. Calanana kettat. Lebur nga' lontong bânnya' ghâllu bherrâssa. Leddhu ka attas, leddhu kènè. Pangajiân mantan ghulâ ceramah. È adâ' nèka binè' kabbhi. Ceramah lè satengnga. Ana'na pas nangès. Oè, oè, oè. Apa èko loppaè jhâ' bâdâ ghulâ sè apidato, pas èbukka'. Marè èbukka' pas makalowar bâgân dhi dâlem. Allah, mon teppa' ka ghulâ èpandhengngè bi' ghulâ. Enjâ' tang mata mè' sènat kèna. Bâjâ ta' nyarè kèng èyangka'è. Jhâ' ghellâ' grupna kakè, yâ. Mon èbâlâi haram ghi' alabân, jhâ' bukka' dâ' iyâ la apa lè nya'-bânnya' orèng. Ghi' nyambit. Sapa sè ajhelling jhâ' la kèro'è. Bânnè urusan tennyeng, Bu'. Sè ngabâs jhâ' bânnè mahromma sampèyan, hokomma haram. Ta' kodhu lebur mon bânnè mahrom nèka. Mon lebur, ta' osa ka orèng. Makè ka bhungkana nyèyor mon napso haram. Mon ka rèng binè' nèka makè ta' lebur, pagghun haram. "Likulli saqitatin fil hayyi laqitatun, wa kulli kasidatin yauman laha syaukun." Setiap bhârâng ghâggâr, pastè bâdâ orèng nemmo. Setiap bhârâng bekkas, pastè bâdâ pasarra. Artèna, jhâ' tèng-ngètèngngaghi polana sè kèro. Mon sè tennyeng tadâ', makè sè kèro, Pa'. Paham, Bu? Boh, iyâ la zamanna mangkèn, Ka'. È bâdâ remma'a. Mon zaman lambâ', Bu, mon po-seppo aman lambâ'. Jhâ' lambâ' makè bâdâ HP dâ'-adâ' lebur. Adâ' videona, adâ' ghâmbhârrâ hitam putih, tebbel. Nga' thong-penthongnga mosseng, ro. Tanggi, HP ghi' dâ'-adâ', ro. Nelpon satengnga jam, baterena ta' kowat. Nelpon sambi ècas. Adâ', pas ngandung dhi-budhi. Kembhâng. Dhâddhi lambâ'na mon lakè' binè' pun-telponan sè ngandung HP-na. Mangkèn. HP-na pagghun tèpès, orèngnga duwâ'. Èngghi napa èngghi? Lambâ' dhâggi' malarat mon nelpon nga-tengnga malem. Arapa? Gratis. SMS padâ gratis. Selamat, Anda mendapatkan 10 SMS gratis sama Telkomsel, 30 ke operator lain. Èpaghemmet gratisan. Gratisan tadâ', ngènjhâm HP-na embu'ung. "Jangan dibalas ya, ini HP mamaku." Èngghi napa èngghi? Nelpon gratis. Kolempa, abu, para' tadâ' gratisan aja. "Ya sudah ya, kita bobo." "Ya, ayo kita bobo." "Ya sudah, matikan HP-nya." "Kamu yang matiin." La, ca' kopa' kakè sè ko-cangko' nè. Mè' ngres-ngres kopèng sè kèdingngaghi. "Kamu yang matiin, kamu yang matiin." Èngghi napa èngghi? "Ya sudah, kita matikan sama-sama ya." "Ya udah, satu, dua, tiga." Tuh kan, tidak dimatiin. Lambâ' palèng ngepol karo pun-telponan sanèka, Ka'. Mangkèn bânnè sowara, Ka'. Bisa video call mangkèn, bisa motemmo mowa mangkèn. Nelpon nèka lho. È Madhurâ bân Sorbhâjâ, sè binè' Madhurâ, sè lakè' Sorbhâjâ. Bisa motemmo mowa, bisa paddhâng mowana, Ka'. Èngghi mon karo mowana sè paddhâng, mon lè'èrra èkatèla' kèya. Iyâ, mon karo lè'èr. Ayo, sapa sampo video call-an, yâ? Ngako. Yâ, tang nomer sempen, mayu. Jhâmanna mangkèn. Èngghi napa èngghi? Oh, jhâmanna. Mandhâr kaulâ bân ajunan bi' Allah èpasalametta. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Cè' mangkèn, mon lambâ' nèka orèng nangès nèka maca sholawat, nangès. Mangkèn, alagu sè nangès rèng. Coba kau ingat-ingat kembali siapa yang ada. Ngaghellâ'. Terros sajjhân ma' lè nancel bân mè-kemmèna jhâman. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, sè partama, sènga', mon bâdâ orèng sèdhâ, carèta'aghi kabhâghusânna, ngghi. Wa kuffu an masawihim. Mon bâdâ kajhubâ'ân, jhâ' kacarèta, jhâ' kacarèta, kabhâghusânna kacarèta, sehingga sadhâjâ dhâbu kaulâ ajunan dhâddhi parsaksèyan ka sè sèdhâ bahwa sè sèdhâ ka'dinto orèng saè, orèng saè, saèna carèta. Mas'ala kèng bâdâ dhusana, Ka', adâ' rèng ta' andi' dhusa, nè kabbhi mangkèn andi', bu, lakè binè sè atokar ta' kèng polana kalèro, sè lakè' kalèro, sè binè' kalèro jhuwa. È dimma bâdâ rèng ta' atokar lakè binè? Bâdâ rèng lakè binè ta' atokar? Ah, mon bâdâ, Ka', èbelli, yâ. Ghulâ serrèng ngabâlâ sè ta' pacara mantan, mon bâdâ rèng lakè binè terro ta' atokar, sèttong saradda, sè lakè' buwi, sè binè' buwi. Mon ta' bâdâ buwi, dimma sè lo' atokar? Jhâ' bhârâng ta' padâ sè èpapolong, sè lakè' ta' lebura kandhâ, sè binè' ngoca' adho'. Cang ghellâ' rowa, wè-ruwè nèmor èko. Mon sè lakè' tello keccap, sè binè' tello jus tambu sakalè. Èngghi napa èngghi? Sè lakè' karo atanya korèk, adhu, sè nyambit amolè rè'-narè' sampè' maghrib, haram ta' marè. Rèng lakè' ta' lebura kandhâ, rèng binè' akandhâ adho', èro jhâ' atokar. Rèng lakè' sajân peggel, jhân ta' akandhâ, rèng binè' sajân peggel, tambu sakalè. Èro jhâ' abuwâng mon dâi. Sè lakè' neng-enneng la bi' kadhibi'ân. Ètarè bi' sè binè'. "Bâdâ apa, Ka', mè' ta' jembhâr?" "Neng-enneng, Lè', ko' tempona ruwet." "Iyâ, kabâlâ ghâllu, Ka'. Mon ta' èkabâlâ kan ta' nyaman, ca-ocan ko' binèn kakè. Masa' atoran ka tatangghâ, Ka'? Kan engko' nangghânan, Ka'. Neng-enneng colo' jhâ' pampapèyan." "Iyâ, neng-enneng kèng kabâlâ ghâllu, Ka'. Ca-ocan ko' binèn kakè kan ta' èangghep mon ta' èkoca'. Carèta'aghi mara, Ka'. Masa' kakè nyaman, Ka', ta' acarèta bâdâ pa-apa? Jhâ' engko' jiyâ binèna kakè, Ka'. Jhâ' karo kèng lambâ' adho' sè acarèta. Abbhu, jhân lanjhâng." Ajâ sè lakè' ambu sè ngoca' pacca' èpènthong marèna. Èngghi napa èngghi? Rèng lakè' aghâr, rèng binè' laon. Èro sè atokar. Rèng lakè' bâdâ acara nga' mangkèn. Mangkat, langsung mangkat bisa. Jhâ' masang koca marè. Kèng mon nè'-binè', abbhu. Sè masang alès saparapat jhâm. Laèn sè masang sidu. Wah, masang lipen, tebbel. Kapan tebbel lipenna haram, kancana akandhâ ta' akèkèp. Arapa? Tako' ngallè lipenna. Lèbât dimma kakè, Bu'? Iyâ, dârâ'. Bân sapa? Bintang Sukokon. Orèng lakè' masang koca marè. Ta' wet-ruwet mon orèng lakè', ta' èngghi, Ka'? Mangkana koca'an celleng, aramè koca celleng, ta' osa kombâ rè, Ka'. Kotor, sikat bersè. 3 taon ta' salèn dâ' orèng tao. Terros, èghibâ aodu' teppanè aèng, pas becca mèra ghir-pèngghir. bâli' celleng polè. Mon rèng binè' sè masang kodhung, ya Allah, èpèrèt, ètajâ' jhâ' roma èkèkkè'. Kapan la rapi kodhungnga, wah, jhârum masè èlang. Kemma jhârum, kemma sè ècolo'ong jiyâ. Jhârum sarè mandhâ emma. Marè pasangè jhârum, pas èberri'i nebbros, Ka'. Pas ètarèk ka attas, èberri' kembhâng bhungkana ajâm, bhungkana nyèyor, èpasang ka. Mè' ta' nyerembet kakè, Bu'. Èsoro jhâ' atokar, ondhâi. Ya, biyasa, manossa nèka tadâ' sè samporna, ta' ènggi? Sala, biyasa. Kèng mon sèdhâ, sènga', jhubâ', sala, kalèro, ta' osa sebbhut, ta' osa sa'-kasa'. Mon èkacarèta'a, kabhâghusânna bisaos. Ketika kabhâghusânna sè èkacarèta, maka ka'dinto dhâddhi saksè kaulâ ajunan bahwa sè sèdhâ ka'dinto orèng saè. Mon la èsaksè'è jhâ' ka'dinto orèng saè, ta' burung polè sè sèdhâ ka'dinto bhâkal salamet è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Dhâddhi, dhâbuna tatangghâ bahwa orèng nèka saè nèka nantowaghi kaulâ bân sampèyan salamet. Sèttong bâkto, bâdâ sahabat mènta wasiyat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân parkara sè parkara nèka mon èkalako bisa maso' sowarghâ. Kanjeng Nabi, awasiyata ajunan dâ' kaulâ sè mon èkalako bi' kaulâ, kaulâ bhâkal maso' sowarghâna Allah. Kanjeng Nabi sèttong wasiyatta karo, "Kun muhsinan." Padhâddhi orèng bhâghus, kakè. Mon bhâghus maso' sowarghâ, ya Rasul? Qala, "Na'am." Kor bhâghus maso' sowarghâ. "Kaifa adri wa ana muhsin, ya Rasulullah?" Kadhi napa carana ghulâ onèng jhâ' ghulâ ka'dinto ampon bhâghus? Kanjeng Nabi pas ajâwâb, "Sal jiranak." Tanya'aghi ka tatangghâna. Napa maksoddhâ? Okoran kaulâ bân ajunan bhâghus ta' bhâghus nèka tanya'aghi ka orèng. Mon ca'na orèng bhâghus, maka bi' Allah bhâkal ètolès, kèng mon ca'na tatangghâ jhubâ', maka kaulâ bân panjhennengngan ètolès jhubâ' sareng Allah. Carana, ghi' torè pabhâghus. Ma'lè bi' orèng èsaksè'è bhâghus. Jelas ènggi? Kèng ompama bâdâ orèng ghi' ta' bhâghus, kèng bâdâ kabhâghusânna, la ampon sèdhâ, usahakan jhâ' kacarèta kajhubâ'ânna, carèta'aghi kabhâghusânna. Ma'lè ka'dinto dhâddhi parsaksèyan. Kèng mon rèng Madhurâ, insyaallah bhunten, Ka', ghus-bhâghus kabbhi, Ka'. Rèng Madhurâ napa-napa polè rèng sabiyasa, bhâjingan mon Madhurâ. Abhâjâng, ènggi napa ènggi? Bhâjingan ta' abhâjâng, abhogher ngajhi, meledak boomer. Ènggi? Soko nongghâl tasra jiyâ. Ki 69 apa? Abhâjâng, ngajhi, padahal la potonganna jhângghâ, bo, bân jârèmbing orèngnga. Abo, mon èsoro ngajhi haram enga' Abdurrahman Sudes. Kala Kholil Yasin pangajhina. Ong è kamarra, bâr tempat pabhâjângan khusus untuk abhâjâng. Bogher, jâ. Masa' ghulâ bân sampèyan kala ka bogher? Ènggi napa ènggi? Dhâddhi mon rèng Madhurâ, sabâ' jhubâ' rèng Madhurâ pagghun abhâjâng. Bhâjingan mon Madhurâ, abu abhâjâng, Ka', pagghun. Ajum'at. Ènggi napa ènggi? Mon Sorbhâjâ biyasa ta' ajum'at orèng. Makè rèng sabiyasa. Kèng mon è Madhurâ, makè bhâjingan sakalè. Tèng, ghun dimma mon Jum'atan bâdâ rèng lakè' war-ngoluwar. Adâ' bâdâ è bengkona, ro. Iyâ, yap-siyap berangkat ka masjid, ro, Ka'. Kan saè siyap, kan ghi' mandi ghâllu. Malèng sakalè, kèng mon malèng Madhurâ, abu ka kothak masjid, ta' ngala', Ka'. Ngala' pèssèna tho. Iyâ kan lumayan mon ta' èkèco' bân kothak, Ka'. Panitia ta' ghina ghâbây, mon pa èkèco' bân thak-kothak bhâreng kan ghina ghâbây polè sampèyan. Orèng Madhurâ nèka bhunten, saè kabbhi, ghus-bhâghus kabbhi, mandhâr bi' Allah èpapagghun. Amin. Pak-kompak polè, Ka', rèng Madhurâ nèka mon ka tatangghâ mon lo-parlo ta' èmanan. Kobhurân nèka è Jhâbâ mangkèn mon matè nèng ghi' 3 juta. Mon ta' majâr 3 juta, ta' nemmo kobhurân. Kèng mon èpaopalè, kor la ghellem matè sampèyan. Ta' kèra kala kobhurânna, kala sè èyosaè tadâ'. Oh, ghi' lon sawwal saarè matè ghân tello', pagghun korang orèngnga. Bi' malaèkat tanya'aghi, "Kemma pola bâdâ polè?" Konjâ ta' èbâ'. Ta' ènggi, Ka'? Oh, mending Madhurâ, ya Allah. Napa-napa polè pas ka ulama, kadhi rapa kadhi bâri', ca' ajuta'an sè entar, Pak. Ènggi. Ènggi ajuta'an. Sè sossa ghulâ bân sampèyan, dhâ' tako' ta' ajuta'an ghulâ. Tinggal makè ta' ajuta'an, sè penting ghulâ bân sampèyan Nampa'aghi kabhâghusân, insyaallah kaulâ ajunan sèdhâ. Èkacarèta kabhâghusânna bi' tatangghâ. Mon la èkacarèta kabhâghusânna, insyaallah kaulâ ajunan bhâkal salamet è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr saka'dinto bâdâna, amin, Allahumma. Pon, lè satengnga jam. Lèbât. Iyâ, sapa sè ambu? Ten ta' kèra toron. Ghulâ makè compo' mon ta' tèghâ toro', ta' toron ghulâ. Nah, biyasa è roma ghân samalem è attas ghulâ. È attas lèncak. Nah, malem. Ajiyâ la malem, berarti soro toron, yâ. Yâ, toronna marèn. Èngghi pacokop ghâllu, tè. Lanjut. Cè' padâna bhentang binè kakè, Lè'. Kapan akantha toronna lanjut. Bujang andi' lakè sè ngoca', yâ. Mon bujang bâghi tang nomer, Ka'. Pon, nèka sè nomer sèttong. Tèghâl. Hah? Enjâ', ta' osa paraban, ghulâ makè janda. Janda kabbhi. Oh iyâ. Iyâ. Dina makè ta' padâ raddhin kaulâ semmo lempo dhi'-dhiddhi' mana. Pon. Dhâddhi makè sampèyan ghâjâ. Sè partama, kèngaè ka'aghi, dhâddhi orèng sèdhâ bhâkal salamet ketika ècarèta'aghi, èsaksè'è bhâghus bi' kaulâ ajunan. Mangkana, sampè' mangkèn Ahlus Sunnah wal Jamaah sebelum mayyit berangkat pastè èpakon saksè'aghi kabhâghusân. Apa-napa? Karna ketika èsaksè'è bhâghus bi' tatangghâ, maka bi' Allah bhâkal ètolès bhâghus orèng sè ampon sèdhâ ka'dinto. Samoghâ kaulâ bân ajunan bisa alako bhâghus, sehingga kaulâ bân ajunan sèdhâ cècèr berta bhâghussa, cècèr kabhâr bhâghussa, sehingga èkacarèta kabhâghusânna. Ketika ècarèta kabhâghusânna, kaulâ bân ajunan bhâkal salamet è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Sè partama. Sè nomer duwâ', kalabân ponapa orèng sèdhâ ka'dinto bhâkal salamet? Sè nomer duwâ', kalabân èdu'aaghi, èkèrèmè ghânjhârân. Padâ bân mangkèn nèka, lho. Dhâddhi mangkèn almarhumah, almarhum Haji Raihan otabâ Bapak Muhammad Tosan ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpasalamet è alam barzakh. Ompama sèdhâ ngèbâ dhusa, kalabân parpangghiyân mangkèn èsapora sadhâjâ dhusana sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Kanjeng Nabi mangkèn adhâbu, "Irhamu mautakum bis shadaqah." Irhamu, bellasa sampèyan kabbhi rèng paopana lao'. Mautakum, dâ' orèng-orèng sèdhâna sampèyan, bis shadaqah, kalabân aparèng sodako. Mangkèn Bapa' Raihan ampon adhingghâl dhunnya, bi' Pa' Rohmat sareng Bapa' Tohir èsadhâkaè. Napa? Berkat nèka. Èbâghi ka sampèyan, bi' sampèyan èpondhut. Maka orèng sè asodako towan roma kadhi mangkèn bhâkal ollè duwâ' kasaèyan. Sè partama, Bapa' Rohmat sareng Bapa' Tohir ka'dinto mangkèn dhusana bi' Allah èsapora. Karna ketika bâdâ tamoy entar dâ' sèttong roma, pas dhuli èka-angka'è kadhi sampèyan mangkèn, pas èpondhut berkatta bi' sampèyan, èparèngè nasè', èdhâ'âr nasè'na bi' sampèyan, maka idza irtahala, irtahala bidzunubi ahlil manzil. Ajunan sè ampon adhâ'âr nasè'na towan roma, ketika palèman dhâggi' dhusana towan roma èberkattaghi ka sampèyan. Dinah dulat, bi' sapa soro kakan nasè'na ghellâ'? Ontong ko' ghi' lo' ngakan sakalè. Kèng dhâggi' morèna, nga. Likulli pakonin pakanun. Bânnè pas èkala' sampèyan, bânnè. Dhusa nèka fayulqa fil bahr, sampèyan kèng ngèbâ'aghi dâpa' ka tengnga jhâlân bi' malaèkat, dhusa nèka èbuwâng ka tasè'. Mangkana mon bâdâ tamoy dhuli ka-angka'è. Mon rèng lambâ' kan messen, "Sènga', Cong, mon bâdâ tamoy, dhuli pakalowarè aèng. Pala aèng sè lekko èman makè sè ennèng bâghi." Sè aghellâ' sè lekko jâ kopi. Sè ennèng rèya. Bismillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, ketika èkèrèmè sodako, sodako ka'dinto bhâkal nangkès sèksana naraka, Bapak Ibu hadirin. Jangankan sampè' saberkat, sabighina korma bi' Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi, "Ittaqun nar walau bisyiqqi tamrah." Tako'a sampèyan kabbhi dâ' ka naraka, walau bisyiqqi tamrah, sakalipun kalabân sasèbâ'ân korma. Artèna, sasèbâ' korma èsadhâkaaghi, pas ètarèma, dhâddhi dhâng-addhâng dâri naraka, Pak. Napa-napa polè ghâjâ' berkat sè èparèngaghi. Èniyat èkèrèmmaghi ghânjhârânna ka Pa' Royhan. Maka Bapa' Raihan ka'dinto mangkèn orèng sè salamet è junanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Mangkana sènga', mon sampèyan andi' rèng seppo, atinggal omor, mon sampèyan asodako, sebbhut asmana rèng seppo sampon tinggal dhunnya. Ajunan, kadhi ghi' bhuru kabbhi. Asalaman, ghâten ghulâ bâdâ sè aberri' pèssè. Kakè Masduk bâdâ sè nyongkem obâng. Nèyattaghi mangkèn, Ka', rebbhâna tang bapa' sè matè, rebbhâna tang embu' sè matè saka'dinto. Maka sadhâjâ ghânjhârân ka'dinto èpadâpa' bi' Allah, bi ghairi ayyanqusa ajru fa'ilih, kalabân tanpa ngorangè dâ' ka ghânjhârânna orèng sè ngalako. Ajunan aparèng 10.000, 10.000 èkollè sampèyan ghânjhârânna, 10.000 jhughân èkèrèmmaghi ka rèng seppo sè sèdhâ. Bânnè 10.000 èbâghi duwâ' 5.000-an, bhunten, pagghun 10.000-an nèddhâng. Sampèyan lèbât kanto nèka bârâ' ka tèmor, Bringkonèng, Ketapang, kan bâdâ neggu' mik biyasana. Ontallaghi, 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 pola bâdâ karèna obâng, ontallaghi. Sampèyan masang, maka bi' sampèyan nèka sebbhut rebbhâna bapa', rebbhâna embu', rebbhâna majhâdhi', rebbhâna tarètan. Sanèka, Ka'. Kèng mon sè èsebbhut bânnya', sè nyabâ' jhâ' dhi'-dhiddhi'. Jhâ' rèngan sè èsebbhut 11 masang nèng 1.000. Enjâ' cang malaèkat èbirjâ dâ' remma jhâ' la 1.000 rè. Cang malaèkat nyangghu cè' bhughâng engko' ngaraè. Oh, ta' osa ghânjhârân, Ka'. Ta' osa maso' sowarghâ pas 1.000. Akemmè bhâ mangkèn 2.000, Ka'. Ta' parcajâ, ngoddhi ka Kalapang sampèyan, akemmè masang nèng 1.000. Mon ta' èro akemmè saparo, yâ. Saparona soro kècèng dâ' enna' nè. Mangkana ghulâ serrèng ngabâlâ setiap pangajiân, sampèyan mon tokang dhâddhi yar-siyara amal, mon asakalangkong, nèka pas sesuai bân ri'-berri'na orèng. Orèng sè aberri' apa coma lè padâ mèkkèr. Mon orèng masang nèng 1.000, sè sakalangkong jhâ' jhâng-lanjhâng. Masang 1.000, sakalangkong, cokop, Pak. Yâ jhâ' la nèng 1.000. Masang 5.000, palanjhângan, tor sakalangkong amalla sampèyan mandhâr bi' Allah ètarèma'a, 5.000 jhâ'. 10.000, palanjhângan polè. Tor sakalangkong amalla sampèyan sè èparèngaghi dâ' ka masjid, samoghâ ètarèma bi' Allah bân samoghâ èparèng bâlessan kalabân bâlessan samporna dhunnya akhèrat. 10 jhâ'. Mon 20.000, palanjhângan polè. Tor sakalangkong amalla sampèyan sè èparèngaghi, samoghâ bi' Allah ètarèma'a bân sampèyan parèng bâlessan kalabân bâlessan samporna dhunnya akhèrat. Karèn dhunnyana barokah, na' potona solihin solihat, samoghâ sampèyan parjhâlânan salamet abâli ka compo' tadâ' rintangan, bân samoghâ sampèyan salamet dhunnya akhèrat. 20. Mon 50, mon 50 palanjhâng, èrèt, bâk bâdâ no'-kronno' rowa. Mator sakalangkong. Ah, 50, yâ. Dhâddhi orèng sè bâdâ compo' jhâ' makè ta' entar ka embong, Ka', ngèdhing, jhâ' mon saarè akronno' pa' kalè, 200 ollèna. Mator sakalangkong, Avanza celleng sè aparèng obâng, samoghâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala ètarèma amal sampèyan, bân samoghâ sampèyan sana' potona barokah, na' potona solihin solihat, karèn dhunnyana barokah, bân samoghâ sampèyan salamet parjhâlânan, bân samoghâ abâli ka compo' tadâ' rintangan, sampèyan samoghâ tekka hajhât è akhèrat mandhâr maso'a sowarghâ bân pè-sapèna. 50 rè, Ka'. Mon aberri' 100.000, mon 100.000 jhâ' ambu sakalangkong mon ta' dâgghâ arè compet. 100. Yâ kan eppo. Jhâ' dhing majâr nèng 1.000 sakalangkong sampè' corong ètolong lem-malem pagghun ta' ambu sè mandhâr parèng bâlessan. Samoghâ bi' Allah pèssèna èlang. Sampè' ollè tello arè èsarè ta' ètemmo. Orèng kan mèkkèr, mon 1.000 bisa maso' sowarghâ, no apa masangan 5.000? Kabâlâ, tè, ka sè masangan 1.000, jhâ' ta' nanèng sowarghâ 1.000. Ongghâ nya' lettèk 23. Wah, sowarghâ pagghun 1.000. Mon aparèng, sènga' jhâ' kaloppaè sebbhut. Lakar bânnè karo è kanto, ghulâ makè man-kamman apidato mon na'-kana' kènè' ghu padâ ko'-tako' ka ghulâ. Jhâ' ghulâ nyangghu kancana polana nè'-kènè'. Sala adhep lao'. È kemma sè ngajhi, rè? Oh, kakè mat-mat. Mèro jhâ' noro' ghellâ' noro' adhep. Èlo, Pak. Nèka mon jhâ' dhâjâ bahaya nèka. Sandal ampo èlang dhi' ghulâ. È kalompong rèya. Mon sè rajâ kan ta' kèra jhâ' nè'-kènè' dhi' ghulâ. Ngarè arè tèdung-tèdung pan jâgâ sandal yang ghibâ, Pak. Haram nolè sandal èlang dhi' ghulâ. Terros jhâ' jâgâ isine. Ah, pan sè tegghu' sè dhingngaghi sè. Allahumma sholli ala Muhammad. Korang didik, patoto ghâllu. Dhâddhi kalabân èdu'aaghi, Bapa' Ibu hadirin, kalabân èkèrèm ghânjhârân kadhi mangkèn, maka bângaseppo kaulâ ajunan sè ampon sèdhâ bi' Allah èsapora sadhâjâ dhusana. Amin, Allahumma. Èangka' dârâjhâddhâ dâ' ka tempat sè langkong tèngghi. Amin, Allahumma. Bânnè ca'èpon Kholil Yasin, ghulâ kèng madâpa' sè adhâbu Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhi napa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi? "Ummati ummatun marhumatun, tadkhulu fi quburiha bi dzunubin kal jibal, wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum bi du'ail ahya." Tang ommat jiyâ ommat sè èkanèserrè sareng ajunanèpon Ghustè. "Tadkhulu fi quburiha bi dzunubin kal jibal." Bâdâ rèng pao-palè sèdhâ asango dhusa, dhusana anong-ghunong, bânnya' dhusana. Tapè wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum. Kèng kalowar dâri alam barzah, dhusana tadâ' sakalè, ghânjhârânna sè bânnya'. Sè matè ngejjhit, atanya, "Aina li hadza ya Rabb?" Dâri ka'emma nèka mè' tèghâ cè' bânnya' ghânjhârân? Dhusa ghulâ ka' kamma mè' tadâ'? Èjâwâb, "Bi du'ail ahya," ca'èpon Kanjeng Nabi, arèya ghârâ-ghârâ du'ana sè odi'. Kadhi mangkèn nèka. Orèng sè sèdhâ nèka mangkèn ta' parlo pa-napa, Ka'. Sè parlo karo ghânjhârân, bân sè bisa aghâbây ghânjhârân kaulâ ajunan sè ghi' odi'. Manossa ka'dinto, Bapa' Ibu hadirin, dhân kaulâ serrèng ngabâlâ. Ketika alam malaèn kabhutowanna nèka ta' padâ. Apa polè, la? Allahumma sholli ala Muhammad. Lambâ' manossa bâdâ è tabu' rèng seppo binè' 5 bulân nèka odi'. Karna ketika kandungan 4 bulân kan odi', ngghi. Kan odi', Bu, ghi. Mon kandungan 4 bulân odi' ta' odi'? Ma' ètemmo jhâ' odi'. Boleh. È raghâ, èko. Oh, mon è raghâ. Odi'. Kapan odi'? Aghuli. Mon ta' aghuli? Matè. Mon èli-ghuli? Odi' polè, iyâ. Lebur ka bhâji' dinna' rèko. Dâri 4 bulân sampè' 9 bulân bhâji' nèka odi'. Jhâ' sakènga bhâji' ètanya'aghi bi' rèng pao-palè, pas bisa acarèta, pas bisa adhâbu. "Bhâji', kakè jiyâ mènta'a soko." "Bhunten, jhâ' maghi bâdâ sokona ta' bisa maèn bal." Kan melko' dâlem tabu'. "Mènta'a tanang." "Bhunten, maghi bâdâ tanangnga ta' bisa maèn HP." Pola mènta'a tèngal. "Maghi bâdâ tèngalla ta' bisa nèngghu TV." "Sè èkaparlo napa, Bhâji'?" "Sèttong, Ka', sè èkaparlo." "Napa?" "Bujel." "Mè' èkaparlo bujel?" Karna bhâji' dâri 4 bulân sampè' lahir, ka'dinto ngakan dârâ haidda orèng seppo binè'. Mangkana orèng ngandung nèka ta' haid. Kèng ta' èkakan lèbât lèsan, lèbât bujel. Dhâddhi, bhâji' è lem tabu' sè èkaparlo coma sèttong. Ponapa? Bujel. Dâri tabu' ngallè ka alam dhunnya, lahir dâ' ka pao-palè lao', lambâ' sè èkaparlo bujel, mangkèn ghu ta' bujel sè èbuwâng dâ'-adâ', Ka'. Èbuwâng ta' èbuwâng bujella? Èbuwâng. Mon pao-palè jhâng open, èjemmor ta' èbuwâng, pan kè' tabu' èbegghâ yâ nomaènga. Ta' ollè, Bu. Najjhis ka ta' ollè. Dhâddhi ghu-lagghu mon kè' tabu', bherri'in stop bhâi. Jelas ènggi? Lambâ' sè èkaparlo bujel. Mangkèn dâpa' ka dhunnya, bujel sè èkaparlo èbuwâng dâ'-adâ', lambâ' sè lo' èkaparlo è lem tabu' ghu ta' mangkèn sè èkaparlo, Ka'. Soko, tanang, nèka sè èangghuy, tèngal. Padâ kaulâ bân ajunan. Kaulâ bân ajunan ketika bâdâ è dhunnya mangkèn odi' bâdâ è pao-palè. Sè palèng èkaparlo ghu ta' coma sèttong kaulâ bân sampèyan. Pèssè. Ènggi napa ènggi? Oh, sakè' èberri' pèssè bhunga, bârâs apana polè. Malarat èberri'i pèssè bhunga, soghi bhunga èberri' pèssè. Kaulâ bân sampèyan mangkèn, oh, duit, duit. Ke mana pun juga perlu duit. Tèghâ ka lagu. Ènggi napa ènggi? Padâ bâgi rèng binè' nèka. Nèka mon ghighir tok rèng binè', bâdâ compo' ghighir tok. Duwâ' tambâna, Ka'. Sè partama, ruqyah. Ruqyah nèka tambâ ngangghuy Al-Qur'an. Mon ghighir tok rajina sampèyan, coba diruqyah. Mon èruqyah ta' bârâs, coba dirupiah. Sènat mon èberri' sakoca'an duwâ' ghâmbhâr. Ènggi napa ènggi? Mangkana ghâmbhâr atosan jhâ' è burina ghâmbhâr rèng binè' ajogèt. Tèngghu. Sèketan padâ ajogèt è budina, jhâ'. Binè' ajogèt. Sè adâ' ghâmbhârân binè' ajogèt karo saèbuwân sè negghu' peddhâng patti mora ro. Anjo ta' kèra ajogèt, jo. Pèssè ghulâ bân sampèyan ghi' dhunnya nèka. Ghânjhârân. Ta' paraddu mon è dhunnya ghânjhârân, Ka'. Èngghi napa èngghi? Ta' paraddu. Coba la toko sampèyan, Bu', roko' du bungkos, dhâggi' majârâ tahlil. Ta' paraddu. Mangkana ghulâ bân sampèyan ibâdâ nèka sengka. Arapa? Ghânjhârân mangkèn ta' paddhâng. Bân tadâ' faidana ghi' è dhunnya. Padahal Kanjeng Nabi adhâbu, "Jhâ' sakènga orèng pao palè lao' onèng ghânjhârânna aberjamaah sobbhu ka masjid, la atau walau habwa." Makè la sokona tadâ' aghârsot ka masjid. Berhubung ghânjhârân ta' paddhâng, Ka'. Adhu, sadhikkèran tegghâ ca' Madhurâ. Muslimin muslimat torè berjamaah sholat, ghânjhârânèpon 27 dârâjhât. Èjhelling bi' emba' adâ'. Asolat kadhibi'ân èghânjhâr namong sèttong, mon èkèr-pèkkèr ghi' ango' ajhuwâl mi lontong. Tegghâ salbut sadhikkèran. Adâ' rèng dâteng. Polana ta' dâteng emba' akomat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Abhâjâng kadhibi', adzan dhibi', dhikkèran dhibi', komat dhibi', ngimami dhibi', amakmum dhibi'. Polana tadâ' entar. Neng-enneng emba kas-rèngkessan sampè' pokol 9 è masjid. Kapan pokol 9, pas adzan polè emba. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Abbhu, sè è sabâ pas entar ka masjid, sè è roma entar ka masjid. Sapa adzan, jâ? Papan tekaè. Ghilâ ta' bârâs, yâ. Emba pas kalowar, "Sè ta' bârâs, jâ, kakè apa engko', jâ?" Arapa? Bângko' adzan sobbhu kakè lo' entar, na. Adzan isya lo' entar. Adzan maghrib lo' entar. Adzan asar neng-enneng. Kapan adzan kol 9 ma' entar kabbhi, jâ, ka masjid. Sè ta' bârâs, jâ, kakè apa engko'? Yâ, aku lagghu' mon masjid ta' toman èntarè, Ka', coba adzan kol 10, Ka'. Insyaallah rammè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon ghi' odi' ghânjhârân nèka ta' parlo. Èghâbâyâ napa ghânjhârân jhâ' la ghi' odi'? Èngghi napa èngghi? Saamponna matè ternyata sè paraddu coma ghânjhârân, Ka'. Ghi' odi' ghulâ bân sampèyan sè bâng-tatabâng ka dhunnya, sè dâgghâ bâdâ laguna. Panas kepanasan, hujan kehujanan, demi anak istri rela ku jalani. Ngasè kèko. Aku langkahkan kaki mencari rezeki, kalau sudah kaya mau kawin lagi. Sapa ghellâ' ma' lampir, jâ? Abi sapor, sapor, mon po-seppona jâ' ghellâ' ta' santa. Marèn pangajiân, bah, pengumuman, pengumuman, sè andi' ghighi palsu ghâgghâr, yâ, ghuru. Mon ghi' odi' ghulâ bân sampèyan adâ' ghân pèssè, Ka'. Èngghi napa èngghi? Abu, parlo pèssè kabbhi. Mangkana ca'èpon dhâbuna Kè Musleh, visi, misi, pisi. Èngghi. Orèng nèka mon andi' duwâ', Ka', adâ' ta' dhâddhiyâna. Dhâddhiyâna apa, Bu? Sè partama, pèssè. Nomer duwâ', rèng dâlem. Mon andi' duwâ' nèka maghi dhâddhi presiden, dhâddhi, ya. Mon lo' dhâddhi, pèssèna korang bânnya'. Bâjâ mangkèn polana presiden bânnè ètegghu' orèng, ètegghu' pèssèna. Mèlè sapa kakè, Ka'? Mèlè wo-wo apa wi-wi-wi? Jâ' congko' noro' kèyaè na' apa, ca'na kèyaè ko'. Pola ca'na kèyaè mèra ko' ya mèra kèya, pola ca'na kèyaè biru ko' biru kèya. Maksodda, Ka'? Ya sè mèra atosan, sè biru èkeddhân. Kakè tè. Wo, mon pamimpin jâ bânnè urusan maèn, Cong. Bânnè urusan ghâjâ. 5 taon, na. Mangkana tè-ngatè, sènga' mon pamimpin jâ mèlè sè bersè. Mon ta' bersè, jâ' pèlè. Bersè atèna tè. Enjâ', Cong. Ta' korupsi, bânnè. Bersè dâ' remma, ya bherrâs bân pèssè. Mon ghi' odi' ta' karo nèka ghulâ bân sampèyan, ta' ghi? Wah, matè adâ', Ka'. Dina'aghi. Mangkana bâji' lahir merreggem tanangnga. Dhunnya nèka kadhibi'na bi' bâji' matè, leppas kabbhi. Arapa mè' leppas? Bâdâ orèng matè merreggem, ko ta' tanangnga sekkar sènga. Arapa? Ta' endâ' ka dhunnya, Ka'. Karo mon ghi' odi' sè lebur pèssè, kapan matè ta' paraddu pèssè. Karo mon ghi' odi' lakèna ghântheng, "Adhu, oh my dear, I love you, you love me, you and me love-love. Kau adalah cintaku sehidup semati." Aku yang hidup, kau yang mati. È dimma la paghânthengngè lakèna? Oh, Bu, noro'a sampèyan, Bu. Adhu, mon èro nangès acakar tanèyan. Noro'a, Ma'. Kala' malem mènta pentol. Oh, Bu. Aghâlubuk. Mayyidda kapan mangkat, oh, Bu, noro'a, noro'a. Jhâ' dina'aghi, jhâ' èkattèngè, jhâ' noro'a. Iyâ, polana èkattèngè kala' ngoca' noro'a jâ. Coba ocol sakalè, noro' kala' nèko. Ghi' bâjâ rambing. Mon ta' abâli polè, yâ. Noro'a sè dâ' emma ka kobhurân noro'a. La paghânthengngè, ta' kèra. Èngghi napa èngghi? Yâ, karo mon ghi' odi' bhâi, Abi. Ummi. Papi, papi, iya, Mami. Mami, biar tidak ketahuan orang saya balik, saya panggil Mima, ya. Iya, Papi, saya panggil Pipa. Nakabin lè 3 bulân. A, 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 a. Iyâ, e, e. Mencret. Matè, èlang a, a, yâ. Ta' paraddhu. Binè, ta' paraddhu. Lakè, ta' paraddhu. Sè paraddhu, sèttong, Ka'. Ponapa? Ghânjhârân. Ghi' è lem tabu', sè paraddhu bujel. Ka dhunnya, sè paraddhu pèssè. Matè, ghânjhârân sè paraddhu, Ka'. Pramèla ka'dinto, laèn alam. Laèn kabhutowan kaulâ ajunan. Mangkana orèng ketika sèdhâ, ta' bhunga èparèngana pasaos kecuali èkèrèmè ghânjhârân kadhi mangkèn. Ketika èkèrèmè ghânjhârân, ketika èdu'aaghi, "Ahabbu ilaihi minad dunya wa ma fiha." Orèng sè sèdhâ ketika èkèrèm ghânjhârân kadhi ajunan mangkèn, lebbi bhunga ètèmbhâng orèng odi' èparèngè dhunnya bân saèssèna. Aponapa? Sè èkabhuto coma ghânjhârân. Alhamdulillah. Almarhum Haji Raihan atau Bapak Muhammad Tosan bin apa? Mokbareng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpasalamet. Mè' èpangghi jhâ' salamet. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Mon bâdâ orèng sèdhâ èdu'aaghi bi' na' potona, ka'dinto sè sèdhâ salamet è jhâlânna Allah Subhanahu wa Ta'ala." Amin, Allahumma amin, Allahumma. Bân sadhâjâ orèng seppona ajunan, meskipun asmana ghellâ' ta' èkhosos, ka'dinto padâ salamet. Amin, Allahumma. Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid. Setiap ajunan os-maos bâghellâ' èkèrèmmaghi ka bângaseppona sè ampon sèdhâ, meskipun ta' èkhosos. Dhâddhi, mon ka rèng seppo nèka ta' osa khosos. Sapora. Nèka nyengko Wahabi kaulâ bi' sampèyan. Maksoddhâ ta' osa khosos, mon ka rèng towa, makè ta' èkhosos pagghun dâpa'. Napa-napa polè èkhosos. Pramèla ka'dinto. Malem mangkèn, bânnè coma almarhum Haji Raihan sè èsapora dhusana. Bângaseppona ajunan sè ampon sèdhâ kalabân adzikkèr areng-sareng, maka padâ èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, sajjhâm langkong saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa', korang bân lebbina nyo'on sapora. Sanaos sambi aghâjâ', khudz ma shafa wa da' ma kadar, tèngghâl jâ'-ghâjâ'ân buwâng, duwâ' sè èpadâpa', poin, samoghâ bisa èamallaghi, bisa ènga'-kènga'è. Sè partama, dzikrul hasanat. Sènga', mon bâdâ orèng sèdhâ, sebbhut kabhâghusânna, carèta'aghi kasaèanna, saksè'è jâ' ka'dinto bhâghus. Ketika orèng sèdhâ èsaksè'è bhâghus, maka sè sèdhâ ka'dinto bhâkal salamet. Kaulâ bân ajunan sè ghi' odi', usaha'aghi alako bhâghus. Ma'lè kaulâ bân ajunan ketika sèdhâ bi' tatangghâ èsaksè'è kabhâghusânna. Sehingga mon la tatangghâ nyaksè'è bhâghus kaulâ bân ajunan, bhâghus bâdâ è alam barzana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Sè nomer duwâ', èkèrèmè ghânjhârân kadhi mangkèn, èkaèdu'aaghi kadhi mangkèn, èsodakowèn kadhi mangkèn. Maka mon duwâ' ka'dinto èkalako, sè sèdhâ ka'dinto èpasalamet sareng ajunan Allah. Samoghâ kaulâ bân ajunan ketika bingkèngan sèdhâ, duwâ' ka'dinto bâdâ èkalako bi' na' poto kaulâ ajunan, sehingga kaulâ bân ajunan bâdâ è alam barzah dâlem kabâdâ'ân salamet. Amin, Allahumma. Korang lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Manabi bâdâ hal-hal sè ta' parjhughâ, du'aaghi. Ngèrèng pas totop kalabân du'a. Samoghâ sadhâjâ sè èatorraghi, sè èkèrèmmaghi èpadâpa' kalabân samporna sareng Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم تقبل وأوصل ما تلونا وما قرأنا هدية ووسيلة وبركة شاملة لحضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أزواجه وذريته وأهل بيته وأهل سلسلته وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وإلى جميع أرواح آبائنا وأمهاتنا وإلى جميع أرواح من اجتمعنا بسببهم، وخصوصا إلى حضرة الروح حاج ريحان وأصوله وفروعه وأهل سلسلته وإلى جميع من انتسب إليه، وإلى جميع أرواح آبائنا وأمهاتنا، وإلى جميع أرواح من اجتمعنا بسببهم عند القبور. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم لا تحرمنا أجورهم ولا تفتنا بعدهم، واغفر لنا ولهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان، ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. لا تعذبهم وأدخلهم الجنة مع الأنبياء والشهداء والصالحين. اللهم إن كانوا محسنين فزد في حسناتهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم يا الله. واجعل ثواب ما قرأنا وما تلونا فكاكا لهم من النيران، وعتقا لهم من النيران، وحجابا لهم من النيران، وسترا لهم من النيران، ونجاة لهم من النيران، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد، والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا أحمد سيد وعلى آله. والحمد لله رب العالمين. Sapora'aghi, Ka', ghi. Bu', sapora'aghi. Mandhâr tapangghi polè neng kasempadhân sè laèn. Bila ada kaca pecah, jangan disimpan di lemari besi. Bila ada kata-kata yang salah, jangan dilaporkan sama Pak Polisi. Buah durian, buah kedondong, cukup sekian dong. Akhiran, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.